Claude muhejeje gutsinda urukino rwa Remesha, urukino rwa gatatu rwa kane. Ubona yuko rwa rukino rutoroshe, ariko ku bwawe zino za demi finale umugwi Urunani wabonye gute muri izi nkino? Uko vyaba bigenda, ekipe zose ziza zizi gutsinda Urunani. Bisanzwe bo ekipe zose zirakomeye ubu, kandi gutsindwa na Remesha canke na Resipo, jewe sinobifata ko ari ikintu gihambaye cane gose, kuko umuntu aba yakinye, aba yakwiteguriye vyiza cane gose, kuko natwe tugiye tuje gukina tuba twiteguye, ari ugutsinda ari ugutsindwa. Je kimwe ivyo nosigura muri ivyo byose, tuba twaje twiteguye, tuzi ko turangiza uno munsi. Ubiravye inkino nyene zabaye, kuva ku rukino rwa mbere murutsinda, rwa kabiri baregariza, gatatu muratsinda, ubu nabwo muciye musozera. Ku bwawe gihe muza nta bwoba mwari mufise muvuga muti mbega Remesha niyo kwigarukana nkuko yigarukanye kare? Nkuko jewe naba nabivuze, jewe va mu rugo mvuze ngiye gutsinda match, ngiye gukina kandi ntsinde, ariko ari gutsinda no gutsinda sibyo. Bo kimwe gusa mu mikino ni nka box, ntuva mu rugo ngiye gutsinda kumukubita ingumu ngo munesheje, no muragwana, twagwanije urugamba twarutsinze. Ku bwanje nivyo, ifo twitegura mu mutwe no mu mubiri na sportivement quoi. Twabonye abafana ingene mufasha abakinyi mu gufana. Wowe ku bwawe n'akahe kajambo nk'umufana wa kera, nka Serval wa kera w'Urunani, wobwira abakinyi muri rusange n'ibigenze? Jewe abakinyi baratuzi, abakinyi b'Urunani bose n'abashasha baje, aba banyamahanga barazi fanatisme yacu, ko tubafana kugira batsinde, ko tubafana kugira baronke morale, bakine n'imbaraga zabo zose, nk'uko natwe tuzitanga ngaha hanze. Nk'uko bahora babivuga yuko turi umukinyi wa gatandatu, n'abapeti bashasha turiko turahera ubu b'abafana, namara ababwiye kirazira tanga morale uriko uratsinda gusa, nabo bariko baragutsinda tanga morale kugira yivyure umukinyi, yivyure yumve ko turi hariya inyuma. Ndibuka ijambo rimwe kenshi Garnet yakunda kubabwira abakinyi, tusinunga kinanguruma canke jigijigi, yaca babwira munamusikia grand frère kule nyuma, tumsaidie, ariko araruha wenyene, natwe turuhe na twebwe, bagaca bakina n'imbaraga nyinshi. Nuko do abafana je nama nabibabwiye iminsi yose kandi bakanyumvira, babona ko yari yavuye muri Canada aje gufana, na Kennedy urava muri Sweden akaza gufana. Ayo je ndabashimira abafana cyane gose. Mu gihe ukina urukino rwa finale mu rwa Dinamo, tumwe mu nkino dukunze kuba tubona kandi tuba tunyotewe kubona, ku bwawe n'akahe kajambo muri finale mugiye gushikamwo, ni iki wotekerera abafana, ni iki wotekerera n'abakinyi muri rusange b'Urunani? Akajambo je kamwe notekerera abafana ni morale. Hari indirimbo turirimba shiramo morale, dunda tuba dunda. Iyo ndirimbo coko bayikomeza, bayige, bayumve, kandi bose barayizi. Abakinyi nabo ico kimwe nobabwira barabizi, si yabo barabizi, so babwira ngo bashire oya bakomeze, turi inyuma yabo. Coach arabizi n'abakinyi baratuzi, bakomeze urugendo, turi inyuma yabo. Sawa sawa, tubashimire cyane rwose bwana Serval. Murakoze cyane rwose. Ni Urunani ushaka shiramo morale, dunda tuba dunde. Urumva aha ni kubera kw'isima, ubundi se ari magrade za Tanzania, za Kigali, ukubise urumva ko ari umudundo kaza shiramo morale, dunda tuba dunde. Murakoze cyane rwose Serval.